Shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzvròng laq tuq dá pǿì we pèmènvm chvngmaq dèni tashìlv́m Gvray Gvsvng mòngkà taq vl dv́ngte shvngbe nø vhúng wa í we Shvngøtshú 1 tut 2 ciq kèní 11 ciq vdùng taq vhúng mvdv̀m vhúng, vhúng í mvdv̀mø vhúng, shvngbe nø vhúng wa íe wa nø shvngøtshú pè shø̀ne. Muqlàng lv̀mpvng nàmí sha rò we rvgaq í dv́ngte taq wàò we bv̀nlì rì taqkèní cv́ngzàcèí pà vjú lúne ma. Tiq mvrèr vlev̄m nø vrá tiq mvrèr tuq ra nìgø rvgaq mv̀ng nø dvciqciq v́l døngdv̀ng wae. Nv̀m gø cvra nø vrá vlev̄me. To ang shvrà svng shvnv́ngshì nø vwv́ngv̄me. Nv̀mbø̀ng nø tvnù ni kaq svng wav̄m nø tvnù go kaq rá vtv́ng lunge. Zv̀n dvtuttut tvríshì nø ang tvrà hwánghwáng gor vwv́ng ràe. Rvmèrì shvngbe nø lvmukdvra svng vyø̄ we ínìgø lvmukdvra nø mvcing long. Rvmèrì nø angmaq vyø̄ yv́ng svng todøni vtv́ng nø vrá vyø̄ daqe. Pv̀n vrv̀m í dv́ngte taq nø vsvng í shǿn mvtǿmshì høq mvjòlv́m wa v̄le. Vne gø yà ngò lùngí nøtshø̀mlv́m màvl. Vnà gø táò lùngí tá vzè we màvl. Angwàí pv̀n nø tv́n gø ni í ràe. Angwà wa pv̀n nø tv́n gø wa lunge. Wervt nàmí ca rò we rvgaq í dv́ngte taq angshv́r í we pà gø màvl. Èyv̀ngnøng yalòng nø angshv́r tiqpv̀n íe wa shø̀nlv́m tiqpv̀n v̄le ma. Welòng gø nøngmaq vzv̀ng kàngshv̄n rvmàng kèní v́rshaq í yà ngì. Darìò bashàrì svng nø kagǿí gø dvdvm rǿnlv́m màvl. Mèpvng bv̀nrarì svng gø màdvdvm lú ngò. Vkvt tuq ra we mvre svng gø mèpvng mvrerìí dvdvm mvrǿn dá rò. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzvròng vtòshì leq lunnøng shvngbe svng oqà.